Nyob zoo tsoom phooj ywg, hnub no kuv yuav coj peb tuaj saib liaj saib teb yom. Cov no yog teb nplej, xyoo no ib yam xws li xyoo no peb twb pom lawm tias xyoo no yog ib xyoo uas ntuj tsis los nag kiag yom, ib xyoo uas txawv kawg nkaus liaj teb tsis zoo kiag li. Peb cov nplej ntawm no los kuj tsis zoo ib yam nkaus yom, tsis hais nyob rau thaj chaw twg. Nyob rau peb teb chaws no yog teb chaws uas nplej zoo kawg nkaus tab sis xyoo no ces ntuj qhuav qhuav thiab tej teb no los ho tsis yog ua rau chaw cog nplej thiab chaw, tej no yog tej chaw cog zaub nyuj tej xwb ces ho tsis yog av zoo thiab ces nplej ho phem phem thiab los nplej yeej tsis zoo kiag li na, ib yam li nej pom tej no yom. Xyoo no ces nplej tuag tag nplej sem sem. Ib yam hais peb teb chaws no mas nplej yeej zoo dog dig thiab os, nplej yeej zoo tsawv tsawv thiab tab sis thaj teb no ces peb ho cog lig me ntsis thiab los no ces thaum cog ntawd los ntuj ho tshav tshav thiab ces nplej ho tuag tag, ces ntuj ho los nag ces ho los ib ob nyuag kob nag loj loj thiab ces ho muab kuav tas yom, muab kuav tas ces nplej ho sib li sib thiab. Cov dib iab ntawm no yog nws tuaj nws xwb, cov no yog dib iab qus xwb xyov puas txi lawm yom. Tuaj teb tuaj ib leeg xwb, tau ob hlis peb hlis no lawm tsis tau tuaj saib nplej li, nyuam qhuav tuaj txog hnub no xwb yom. Tuaj txog, cov dib iab no yog dib iab teb xwb yom, yus tsis cog li nws tuaj nws xwb, tiam sis tsis loj li lub no xwb. Lam de pais ib pliag tau noj su yom, tsis ntim dab tsi tuaj thiab ces ntim pob nyuag kua txob xwb ces. Tam sim no yog lub 8 hli yom, hnub vas thib 4. Txhua txhua xyoo mas tav lub caij no mas nplej twb loj tshaj no lawm na, nplej twb loj loj txij xub pwg lawm yom. Cov no kuj yuav txij xub pwg nyov lawm thiab. Cov no yog tej kwb koog uas ib nyuag zoo zog yom. Cov pem roob pem tsis tshua zoo npaum no. Nyob rau peb sab ntawm no mas ob xyoos ntawm ib mas nplej zoo heev. Nplej ces koj pais hauv ces yeej ploj yus, nyob rau ob xyoos ntawd thiab nyob rau ob xyoos uas ntuj tseem los los nag ntawd na. Tsis yog xyoo uas ntuj qhuav qhuav yam xyoo no yom. Koj pais ces nplej ces yeej ploj yus li os, tiam sis xyoo no ces nplej tsis zoo kiag. Cov nplej no cog lig lig yom, tsis nco qab xyov cog lub hli twg lawm tiam sis zoo li cog tau thaj tsam li peb hlis no xwb pob. Cog lig lig ces lawv twb cog tag ces cov teb no ces tseem sib hais sib hais thaum ntej tias yuav muab cog zaub nyuj no tab sis ua rau ntawm ciam dej ciam av no ces nplog tsis pub cog zaub nyuj. Nplog tsis pub cog zaub nyuj ces thiaj li mam muab cog nplej ces twb lig lig lawm ces cog ces nplej tsis zoo li los. Thiab xyoo no los lub sij hawm thaum cog nplej ntawd los tshav tshav ntuj thiab ces nplej pho dis tuaj kiag xwb ces ntuj tsis los nag li ne ces nplej tuag tag, nplej sem tag. Ntuj nyuam qhuav los nag tau ob peb nyuag hnub no ces nplej thiaj nyuam qhuav ib nyuag ntsuab zog no tuaj xwb. Tej qho no mas nplej sib kawg kiag li yom. Teb chaws no ces yog koj ua teb ntxhab ntxhab yam no ces ntuj los nag ces lub sij hawm thaum yus cog nplej ntawd na es ntuj los nag, thaum ntawd ces thiab thaum cov nplej tseem tsis tau loj heev ntuj los nag ces dej muab kuav tag ces zoo yam li tej qho ntawm no ne yom. Tej qho no ces thaum ntej mas yus yeej cog tuab tuab tab sis ntuj los nag ces dej kuav kuav ces nws cia li sib sib li no lawm yom. Ib leeg tuaj saib nplej xwb mas nkees kawg li na. Nplej fab thiab mas xyov yuav dob cas. Tsis muaj leej twg tuaj pab yus dob tej teb no li mas ntshe yuav laj ua tas ib leeg xwb. Ib leeg xwb. Tej tsob nplej no kuj zoo dog dig thiab yom, tab sis tsis zoo li txhua xyoo. Txhua xyoo mas nyob rau peb sab no mas nplej yeej zoo tsawv. Li ob xyoo ntawm ib peb tuaj cog mas cov nplej zoo thiab ntom nti xwb na, koj nkag pais hauv mas koj twb pais tsis tshuam laib na, koj maub nplej mas nplej qaug niab raws yus qab xwb yom. Nplej qaug niab raws yus qab ho peb tseem lawv nqa liag tuaj muab cov nplooj ib ya saum no hlais pov tseg na, nyob li ob xyoo tas los tuaj muab cov nplooj saum no hlais pov tseg rau qhov nws siab dhau ces yus tsis hlais ces ntshai tsam tsis siav thiab ho tsam qaug thiab na yom. Ces ob peb xyoo ntawd mas peb yeej cog dib thiab tab sis cog ces nws ho laum laum nplej thiab, ces ob xyoo no ces thiaj tsis cog lawm, tsis laib dib noj. Cov dib nyob rau sab ntawm no mas qab heev na, tsis zoo li cov sab nraum tsev nraud. Cov dib sab nraud mas cog mas cov dib mas txhav txhav, tab sis cov dib sab no mas thaum cov dib nyuam qhuav loj kiag ntawd mas koj noj mas zoo nyoos xwb yom. Mas qab heev, ho thaum cov dib ho twb siav los yeej qab tag zog na. Teb chaws no mas yog cog dib mas yeej qab tiag tiag li os, tab sis qos mab soo no mas tsis tshua qab heev yom. Yog koj cog qos mab soo no mas tsis tshua qab pes tsawg. Cov no dib iab, cov dib iab no yog dib iab qus xwb no yom. Dib iab qus xwb, pais yos seb puas txi yom. Nco lub neej puag thaum tseem me kawg li. Thaum me mas nyob tej liaj tej teb no xwb mas lwj lawm los xyov yog siav los. Tej zaum ntshe sab no mas yog koj cog dib no mas tsis tshua caw paum yom, tab sis yog dib iab no mas caw caw tas zog thiab lwj lwj tas zog, rau qhov nyob rau sab no ces muaj ntab, muaj ntsaum, muaj ntseeb tej no coob coob tas zog ces tej txiv no ces me ntsis lwj no yom, cog los tsis tshua tau noj. Cov no ho yog cov niag nws tuaj nws thiab ces ho tsis tshua txi thiab yom. Tsis pom txi li. Laj nce nto pem luag pem. Nyob rau tej qho nplej ntom ntom li no ces ho kuj tsis tshua fab yom. Nyob rau sab tim no ces yog pos roob xwb ces me ntsis muaj suab ces nplej los kuj tsis tshua zoo thiab. Phem zog cov ntawm no thiab ho fab fab suab tej, hmab tej los fab tias yom. Tab sis nyob rau hauv plawv zog no ces ho tsis tshua fab heev rau qhov nplej ho nyuag zoo zog ces ho ntom thiab hauv no ho yeej tsis muaj suab thiab no. Tab sis hauv no mas nplej ho sem zog rau qhov ib nyuag ntxhab ntxhab ces dej tej ho kuv kuav thiab. Nplej no xyov yog tsis yog nplej txaij thiab na. Cov no xyov yog nplej dab tsi. Kuv niam lawv xyoo no lawv ho pauv noob nplej cog lawm ces ho tsis yog cog qhaub kaij lawm yom. Kuj zoo dog dig thiab, cov kwv tij lawv xub cog lawv cov nplej mas zoo tshaj no na. Cov nplej tam sim no twb ploj yus lawm. Yam hais ob xyoo no mas nplej tsis tshua zoo tab sis nyob rau peb sab no ces nws ho txawm tias tshav ntuj no los av tej ho tseem noo na, tiam sis peb qhov no mas nyob rau roob ces nruab roob ces tshav ntuj ces av tsis noo na. Tshav ntuj ces av tsis zoo ces av tsis noo ces nplej tsis loj li yom. Ho lawv cov ua rau tej qhov tiaj zog nram tej kwj ha no mas nplej zoo tas zog ne. Lawv cov mas tam sim no mas lawv ho cog ntxov thiab lawv ho luaj teb cog nplej kiag ces lawv cov nplej ho zoo ntsis yom. Ho no ces peb luaj cog zaub nyuj xwb no ces ho tsis cog ces ho muab cog nplej no ces ho lig lig lawm mas cog no ces nplej tsis zoo kiag. Tej qhov no ces dej muab kuav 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 ces nplej sib sib tas li lawm. Nplej ces tsob loj tsob me tsob loj tsob me xwb. Teb chaws no Kab noog quaj zawm zaws, kho siab zim xwb yom, tab sis ua cas hnub no ntsiag twb to tsis hnov ib tug kab ib tug noog, tus daum dab laug qhov twg quaj li yom. Sab no mas toj roob hauv pes mas yeej tiaj tsawv thiab, zoo yug nyuj yom. Peb cov tshav nyuj ces nyob sab tim no rau sab nraud nws kuj tsis yog roob siab thiab, nws roob tiaj tsawv tsawv ib yam li no. Ces thaum ub ces cov roob tim no ces yog hav nqeeb thiab hav tauj xwb. Tab sis tam sim no ces nws ho tuag tas lawm yom. Ces lawv ho tuaj cog zaub nyuj tej thaj tej thaj, cov nyuj noj noj zaub tim cov teb tim no. Tsis paub tias cov nyuj tim no ntshe yog peb cov ntau as. Tshav nyuj tim no yog peb li yom, peb li txij ntawm thaj teb qaum thaj teb no rov sab pem thiab tav tsawv rau yav nram no lawm yom. Ces tus laj kab ces nyob tim thaj ntug teb tim no, tsis paub tias laj kab puas nyuj tawm los noj los cov zaub los cas los. Ntshe tej zaum yog lawm xwb ntag, tej zaum ntshe tag kis nag kis yuav tau tuaj kho laj kab thiab yuav tau tuaj tav cov nyuj tim no yom, tav rov qab nkag rau pem tsam nplog tuaj nplog ho cem thiab yom. Cov zaub nyuj tim no yog nplog tuaj cog txeeb av na, cov zaub nyuj tim no na. Tiag tiag mas peb twb luaj cov no thiab, tej tid los peb yuav luaj ua tshav nyuj, luaj cog zaub nyuj ces yuav tso nyuj kom coob coob rau, tab sis nplog ho tsis txaus siab yom. Nplog tsis txaus siab ces peb yeej tuaj luaj thaj tsam ntawm no yog peb luaj tag nrho, tiam sis peb cog tsis tas, peb muab cog nplej tsis tas yom, ces nplog tsis txaus siab ces nplog tuaj luaj kiag tej nyuam thaj me me ib yam li thaj tim no na. Yam li peb twb pom tej nyuag thaj me me tim no nplog cia li tuaj luaj li ntawd ces cia li tuaj cog zaub nyuj rau ces tsis xov laj kab li thiab. Ces lawv tuaj txeeb av yom, tuaj txeeb av txeeb tshav nyuj nyob rau saum lub roob kiag saum no, qhov tiaj tiaj ntawd tod lawm na. Saum lub ntsis ntoo saum no ntawd tod ces tiaj ntees rau tod lawm. Peb cog thaj teb zaub nyuj ntau rau tod yom. Ces nplog peb yuav cog no no thiab tab sis cov niag pub thawj pub yib cov niag nplob na, nplog ces yog nplob yom, nplob cov dag no yom. Ces tuaj ua ib qho nyuam teb me rau tim no txeeb av yom. Tej qho ntawm no mas ib yam hais tsis tshua yog av zoo na, ces cov nplej tsis tshua zoo yom. Nyob rau puag sab nraum kaus mam muab nraum no, tsaib no peb ob xyoos dhau los no peb cog mas zoo tas zog na, thiab nplej mas tsis lam sem li no, nplej mas ntom nti xwb. Ntom nti txij taub hau koj nkag mus hauv ces yeej tsis txeem li ntawd lauj, koj nkag pais twb nkag nyuab na. Koj nkag mus ces nplej txij koj taub hau ces tsuas pom nplej co co xwb na. Pom nplej co co xwb, thiab nplej mas zoo mas nyoos xwb yom. Cog ib thaj li 1 hev taj ntau ntawd tau ib ob puas hnab nplej thiab yom. Zoo tas zog tab sis ob xyoos ntawd ces kev tsheb tseem nyob deb deb puag tim no xwb, lawv tsis tau ua tuaj ces ev xwb na. Ev mas sab tiag tiag li, ev ib ob puas hnab nplej ces ev pais thaj tsam li 2 xuab moos kev thiaj txog kev tsheb yom, ces yeej sab tas zog. Koj ua teb los koj tsis ntshaw kom tau nplej ntau yom, ua kom txaus noj txaus haus xwb rau qhov ev deb dhau lawm ces sab sab yom. Tiam sis ob xyoos no ces kev tsheb tuaj txog lawm ces cov neeg lawv ho coob coob tuaj luaj teb rau peb tej tshav nyuj no ces lawv ho muab tej teb zoo zoo ntawd tuaj luaj tas lawm yom. Lawv tuaj muab luaj tas tab sis yog peb tshav nyuj xwb ces lawv ho laj laj xov laj kab thiab no na ces lawv thiaj li tsis tshua tuaj ua lawm thiab. Ob xyoos no tsis muaj neeg tuaj ua teb sab no lawm. Peb ho tshuav peb ob peb nyuag yig. Tshav nyuj mas teb chaws no tshav nyuj dav kawg thiab tab sis cov kwv tij lawv muab faib ua tej ntub ntug tej ntub ntug tas lawm ces zoo li yog peb cov ntawm no zoo li yog peb yig xwb sub. kuv niam thiab kuv txiv lawv ces cov laus muab tshav nyuj faib dav tsawv thiab na, puag tim no puag sab nraud peb peb yig yom, peb peb yig tab sis tam sim no muaj cov tub loj tuaj lawm thiab ces lawv yuav poj niam lawm thiab los tawm tsev thiab ces tej zaum ntshe yuav muaj plaub yig los tsib yig ntawd lawm yom. Lub caij no ces zaub nyuj tas lawm ces cog lawm xwb. Cog nyuj nyuj yug twm, twm mas tsuj zaub mas zaub tuag zoo heev li yom. Yog dib iab me ntsis tso peb pais. Tsis nqa hnab tuaj ntim thiab. Cov dib iab teb chaws no ces tsis tshua txi thiab ho tsis tshua zoo thiab ces tsis tau noj kiag yom. Dib iab teb chaws no ces cov dib iab no ces nws yog dib iab qus xwb yom, tsis tshua loj heev. Yog yus yuav noob tom tab laj tuaj cog mas loj heev ntag lauj. Tab sis tsis yog, yuav noob tuaj cog ces nws tuaj nws xwb ces txi tej nyuam lub me me li no xwb.